Linǧil n Luqa, ixef wis 19, tiseddarin tamezwarut alamma d 10. L'Évangile de Luc, chapitre 19, versets 1 à 10. Sidna Ɛisa iɛedda si temdint n Yiriku, yella dinna yiwen umerkanti isem-is Zaci, d ameqqran n yimekkasen n ddewla. Yebɣa ad iẓer anwa i d Sidna Ɛisa, lameɛna ur yezmir ara ad t-iwali si lɣaci, imi d awezzlan i yella. Yuzzel ɣer zdat, yuli ɣef ttejra iwakken ad t-iwali mi ara d-iɛeddi syenna. Mi yewweḍ Sidna Ɛisa ɣer umkan-nni, yerfed allen-is, yenna i Zaci: "A Zaci, ɣiwel, ers-d syenna, ɣur-k ara nseɣ ass-agi." Zaci yers-d s lemɣawla ad yesserḥeb s Sidna Ɛisa. Lɣaci mi walan ayagi, smermugen wway-gar-asen, qqaren: "Iruḥ ad yens ɣer yiwen umednub?" Zaci iqerreb-d ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, atan ad fkeɣ azgen n wayen sɛiɣ i yigellilen, yerna ma ḍelmeɣ yiwen di kra, ad s-rreɣ rebɛa imuren." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ass-agi ikcem-d leslak ɣer wexxam-agi, imi argaz-agi ula d netta d mmi-s n Ibṛahim. Axaṭer Mmi-s n umdan yusa-d ad inadi ɣef wid iḍaɛen, ad ten-isellek."